Sopi deium tah te ho, tunia hiche video kasem hi lungthima pohnatna lentah nei puma kahin sem ahin, phatecha tahsanna neitah puma nangai ahile Pathen in hiche video a houlimna ho hi nang dinga ahin manchah ding katahsan in ahi. Kasopite ho, leiset mihemte hin khatvei kom le lungthim natna lentah hi akinei jin, akipolel mama jengin, khatvei kom le hiche pohnatna jeh a chu hin ding jeng jong inop lou kom um jin ahi. Khatvei hi Kolgam a missionary a na katohna ahin, kahouin u hi road pang tah ahin, lampia chu gari a iche jongle cross lim chu houin a kitah cross chu ga kimu thei ahi. Nikhat hi nungah khat hi akhol chena ahin, hiche lam pama houin kahouin u chu ahin mutan, cross lim chu aga mun ahile, alungthim in hiche ahin kikumpa henlang hile phante, lungthim natna giltah nei nungah khat hi. Ahile ahung tan, hiche chun kei jong ka office room a chu kana tou le ka student hon ahin puiyin, Father pa toh kihouvin ati tauvin ahi. Chuphat a chun ken jong hiche nungah nu cha chu kakihoupi in, ahile aman jong ahung houlim in mitlhi pumin ama thusim chu ahin seitan ahi. Father, tunia hi kalungnatna nakoma kasei nom e, tin. Ken jong seiyin, seiyin, kati. Phat chun aman jong, sopi pasal khat seh seh kanei in, hiche kasopipa hi electric department a natong ahin. Ahile electric asem lena lama chun electric khoma akalna ahung lha in, electric in aman kha in, aman eithisan tai. Aman eithisan jouva kon hin kanu le kapa hi akap akap jengin, kanu le kapa hi la ahat tapon te selang ahitan. Amani akah chu kamu tengle kei jong kakap jitan, imacha gel theilou, imacha tong theilouvin kaume, atin akap tan ahi. Kalah lah chule ahoulimna chun anu abingin aban seijom thei talouvin aumin, chomkhat khat khongai jin ahi. Ahile umdan ho chu seiyin alungkham mama jeng, lungdong mama jeng ahitah jeh a chu, cross lim aga mu a, houin aga mu ahile, hiche in kikumpa henlang hile, eikithopi thei ding khat beh um inte ti jeh a chu, itah a hung khah ngailouna a chu hunga kei toh kakimuto ahi. Ahile gentheina ho asei a, kap puma asei phat chun ken jong hitin kaseipeh tan. Chanu, akap dingin nakum achapang behseh jenge, kap kap tahih in. Kei nang thalhengin kap nang kate, katipeh in. Hiche jouva chun mitlhi pumin Pathen koma kataopeh tan. Ahile kataopeh jou phat chun, chanu, Pathen ngaiyin. Nang nanu le napa vekol ding chu nanopma nathalhom le dih theilou ding ahi ahi. Nalungthim hatsah in, nasopipa pasal khat seh seh in nadalha tai. Nang nanu napa sanga nanop joh le iti nanu napa navetkol thei ding ham tin katilkhou tan. Chule Pathen lekhabu tenga thu kisun khat kaseipeh in. Eihatsahpa Christa vanga chu ijakai bol thei kahi. Nalungsunga Christa achen a, nalungsunga Pathen nachensah ahile, hahsat gentheina ho jouse nahin thoh jou ding ahi, katipeh tan ahi. Ahile ama jong kipah tah in akile kit in, lhagup jou chun phone ahin bol in, Father, neihe nam, atin. Ga kisei temu katile, nakoma kahunga, neitaopeh chule ama hin tin amin chu ahin sei tan ahi. Ahile aman jong service kamu tai. Father, kalunggenthei laitah, lungthim natna giltah kanei laitah chun, nang koma hung kha hih leng hiche nikho a chu hin ding jeng jong kanop lou ahitai. Kei le kei jong kitha ding leu lungthim kagel ahitai. Ahin nakoma kahunga neitaopeh a neitilkhou jeh in kei jong kakithah pat kit in tun government service kamu tai, atin. Kipah tah in ahung houlim in kipa thu ahin sei in ahi. Tunia kasei nom chu ipi ham iti ahile, lungthim natna nato tengle koi koma nache ji am, koi koma nasei ji am? Lungthim natna giltah napoh lel khop hel nathoh tengle hoilai mun najot ding ham? Ipi nabol ding ham ti thu a houlimna kahin nei nom ahi. Amasapen tah in lungthim natna giltah nanei teng nachangseh in thoh hih in. Ajeh chu nachangseh a nathoh a ahile nathoh jou lou ding hi ahi. Nathoh jou lou tengle lhahlopna nanei ding. Achaina le nang le nang jeng jong hin nom louna chan gei lunggel nahin nei ding ahi. Phaten ngai in. Mi tamtah lungthim natna giltah achangseh a akipoh jeh a po jou talouva, ama le ama kithat chan gei jong mi leiset chunga hi um jing ahi. Chujeh a chu lungthim a pohnatna lentah nei puma kahin sei ahi kati chu hichu ahi. Nachangin kipo, po hih beh in. Anina a, lungthim natna giltah nanei tengle, nang nahin ngailu thei, nang dinga nataopeh thei, natilkhou thei mihem ho koma seiyin. Hitobang mihem ho chu namu khahsa jong ahithei e. Namu khahsa ho ahile aphache e, nakom nanai a um ahi jongle aphache e. Amavang nakom nanai a um ahilouva, namu khah lou ahi jongle, mela namu khah lou hijongle, hitobang mihem ho hin eitaopeh thei inte, eitilkhou thei inte nati ho chu phone hijongle kihoupi inlang, nanatna chu seiyin lang, nalungnatna chu taona kineisah in, chutile Pathen hatchungnung chun phatthei naboh ding ahi. Tua kol numei chapang khat kakoma honga Pathen natong kahi jeh a chu tahsanna lentah nei puma anatna alungnatna aseiya, ken keiman kakithopi joulou ding jeh a Pathen koma kapui kitna, Pathen mina kataopi a aman lungthima kipana ahin nei kitna, ahinkho ahung kidodoh banga chu nang jong nalungthim natna chu nakithopi ding khat beh Pathen in nagonpeh ding ahi. Pathen min loupina dingin seiyin kate. Kakipana lenpen tah khat chu ahile ipi ham, lungthim natna nei, boina nei hon kah lah lah le message a jong ahin sun jiuvin. He pa, hello le he o, hitobang hahsatna hi kanei in, lungset tah in nahin taopi in atin. Khongai sot lou helin kei jong athu kahet het le taona kamanpi jin ahi. Tunia kasei nom chu ipi ham ati ahile, Pathen in nang dinga napanpi ding mi khat beh leiset chunga gonpeh nante, amavang hiche ho chu nangin namanchah ngai ahi. Nakitaopeh sah ngai ahi. Ijeh inem itile nangma tah lungthim natna natoh lou jong himaithei ahi. Hinla nasopi, na u nanao, nanu le napa, nagol le napai, a tobang chu aum ahi jongle, aman geldoh hijongle nangin nageldohpi a, aphatcha hiche alungthim natna chu athipi masanga chu, alhuhlhoppi masanga chu, taopeh thei ding mihem ho koma chu napui ding ahi. Abana athum channa a kasei nom chu ipi ham itile, lungthim natna nanei tengle, nalungthima pohgihsa nanei tengle, Pakai angsunga chun seplhah in, Pakai amatah in, tonggimte le pohgih pote kahenga hungun, keiman cholngahsah unge, ati ahi. Itobang pohgih nanei henlang, itobang thil hahsa thu hahsa nanei hijongle, Pakai in nangaijang thei ahi, tunia hi. Taona mangin lang, Pakai, kapohgih hi agih behseh jeng tan, kalungthim natna hi agih behseh jeng tan, keiman kapo jou tapoi. Lungset in kapohgih hi neingaijangpeh in, tile chun aman apetpet na napohgih nangaijangpeh thei ding ahi. Phatechan ngai uvin. Tahsa tah a ipohgih hi isopi unau, iloi le ipai in eingaijang thei ahi. Amavang lungthim a pohgih hi Pakai amatah in bou eingaijangpeh thei ahi. Chujeh a chu lungthim pohgih ngaijang theipa Pakai koma chun alhut angai ahi ti hi kahin seinom ahi. Tahsa dammona hi hetbailam tah ahi. Ilu jong ana jin ahilouva ahile ti ana cheh chu jin, midang in jong ama khu adammo ahi ti eihet jeng thei hi ahi. Ikama seilouva, amavang lungthim natna, lungthim pohgih kiti chu hetdoh ahahsa ahi. Chujeh a chu na insung mi hitahtah, naji nacha hitahtah, naloi napai hitahtah, nangailut mihem ho chun lungthim natna anei ham, aneilou ham ti ho jong chu nahetpeh ngai ahi. Nahetpeh teng chule nakihoupi a, nangin nakithopi thei a, nataopeh thei le kipa um cheh ahin. Nangin natilkhou theilou ahitah jongle atilkhou thei, ataopeh thei ho koma chun alhutpeh ding, amaho taona chu nangeh ji ding hi ahi. Ahilouva nangma tah in hitobang pohgihsa lungthim natna chu nanei ahi ahile, nachangseh a nakipoh lou ding. Kasei banga chu Pathen koma nataopeh thei, nang nahin tilkhou thei mihem ho koma chu nasei ding hi ahi. Nakom nanai a um ahile, aphatseh e, tahsa tah in kimupin lang taona thumin kitilkhou sah in. Nakom nanai a um ahilou jongle tulai thilsem kihoumatna thei ding thil tamtah um ahitai. Ama koma chun lhun in message jong nathot thei e, call jong nabol thei e. Pathen in amiman ho mangcha a nalungthim natna ho chu nangaijangpeh thei ahi ti hi kahin sei hi ahi. Tunin achaina a, mihem ihi jeh chun kasopite ho, lungthim natna kitoh jin hiche lungthim natna inei ho chu itahsa dammo jeh jong hithei, ilungthim natna jong hithei, min eisuh lungnat jeh jong hithei, min eisuh lhaset jeh jong hithei, min eijou lhep jeh jong hithei, min eisuh jachat jeh jong hithei. Vangsetna itoh ho jeh jong hithei, losapna itoh ho jeh jong hithei, thil igel banga aumlou jeh a ilungnatna jong hithei ahi. Itobang lungnatna chu hita jongle, nachangseh a nathoh lou ding, napanpi thei mihem, Pathen miman ho koma nalhut ding, chule napohgih jouse chu taona a Pakai koma nalhut ding ahi. Chutile, pohgih jouse ngaijang thei Pakai Pathen chun napohgih nangaijangpeh a, nahinkho nasemthahpeh a, nahinkho kipah tah a naman kit thei ding hi ahi. Tunia, lungthim natna nanei teng, ithua houlimna ina nei u ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.